Inapalabas, iti panagpagnapag na ni Paula iti purokda, nagturong iti simbaan, ket dita, nasdaaw tagalla at anagangin iti napigsa, ken adda pay nakita na babae nga agturong iti ayan na, ngem nasdaaw tagalla at anagpukaw, akagiddan ti panagsardeng ti napigsa nga angin. Gapo iti dayta, pimanaw iti simbaan, ket mapan kuma iti ayan ni Baket Lomen, ngem dita, nasabat na ni Baket Insyang. Idi tumalyaw ti Baket, rupa ni Rodora tinakita ni Paula. Ad-adda manen anakigtot daytoy. Napan nga rod iti ayan ni Baket Lomen, ket insalaysay na tinakita na. Kabayatan na. Iti matbantay nga ayan dala kay Sabas ken Idmar. Nasdaaw ni Idmar, idilungon matgayam ti aramidan da kinila kay Sabas. Itagagayem, adto yung tituloy tinobela tayo ana paulwan. Rodora! Tata, panagkunagkat, lungon samat da ito aramidan tayo. Husto akadi. Ay, uwan barok. Ha? Lungon dito aramidin ta. Kaya't ko napintas ti pan nakaaramid na. Anya? Ket agyamanaken ka ata tinulungan na. Apay tata, pangusaran nyo iti da ito'y alungan. Apay amasapul adito'y bantay ti pangaramidan nyo. Uwan barok. Gaputa yalis ko ti tanam ti gayem ko. Daytaman na ti tanam na. Makitam dayta. Dayta ginaikak. Uwan tata, Iso dayta ti tanam na barok. Kalyak to tirurog na. Wano bangkay na. Ay kabil ko dito'y lungon. Tapno maitanam iti nasayaat. kastagayam tata. Ay, mabalin ka di at tulungan nakbarok. Data ti mangkalay. Kawasan ta kumapay. Iti kasta awan ti makunana. Sige tata, tulungan kayo na dayta ti kunayo. Ay, kaasimot ni Rodora. Rodora? Sino a Rodora? Ken, apay akaasi kunayo. Ni Rodora ti bagbagak agayam kaw. Idmar. Ay, masya nakatalaga ken kuana. Tata, Taga Purok Berde ni Rodora. taga Purok Berde kunayo. Uwan barok. Nagpintas a balasang ni Rodora. Hindi damo apan nakakita ken kuana. Nagbutengak. Ta may samot gaya man nga alalya. Anya? Kinapudno na. Aguray ka barok. Idmar tinagan mo? Ay, wan. Malagip kon. Idmar matin ako na nakanyak anagan ti kaayan-ayat na. Anya? May sakano apules ni Idmar. Ket nakikapeng kano iti grupo ni Don Marcos. Tata, anya ka din ti sasawan nyo. Ken aguray kayo. Nariribo kan ti panunot ko. Asino tinagkuna kada kayo? At ti kaayan-ayat ni Rodora ket may sa apulis. Ken nakikapang kada Don Marcos. Ni Rodora mismo. Ngem, kunayo nga iso ti gayam yo ayalis yo ti tanem na. Ni Rodora. Ket may san akararwa. Anya? Taga Purok Berde. Kunayo, tata? Wen barok. Taga Purok Berde ni Rodora. Rinamas ti dakes a tao. Sada intinag itinaunag adaraas.
Nagpakita kanya ti kararwana, nagpatulong. Yaon ko kanaw ti bagina iti deraas. Itanam kaw. Ano niya? Isuaday dati naramid ko. Kaputa na panunot ko amay mayat no maitanam itinasayaat. Isua kinid daw ko kankwana ay arami naklangin itilungon na. Kakayat ko, iti purok berde ti pakaitanaman na. Iti ayan ti mismo apalay na. Rodora. Apay baro. Masla marilibukan ka na una iti na istorya ka. Tata. Saktid marangay bagbagayo. Amay sa apulis ang nakikapeng ka da Don Marcos. Balay na ti pagnana edak. Dita sa kaanan ti may sa abantay. Anya? Kat Rodora matinagan ti kaayan ayat ko, tata. Sika ni Idmar a kaayan-ayan na. Ni Rodora, agmay-may sa kanon iti balay na. Dolores tinagan tinasingid agayem na. Wan, tata. Agpaiso amin dayta. Istoryaan amin ni Rodora ti mapaspasamak ita iti biyag na parok. Maliglitayan ka now. Kaputa kayat na kumamot ti agadal akas ka ni Dolores. Hanggang mawan mabalin na Kaputa may isa nakararwa. Saan? Saan napudno daytoy? Saan napudno? Barok. Jak impagaro pas kagayam ti kayan ayat tigay may amaysan akararwa. Ni Rodora. Akaayan ayat ko? May san akararwa. Rupa ni Rodora tinakitak. Ng pagamuan, rupa matan ni Nana Insyang. Talaga arupa ni Insyang Tay sulakat nga rod tinasabat mo. Ngam rupa ni Rodora tinakitak, Nana. Apay kasjay. Anya ti kayat asawan ti kasjay anapasamak. Naminduan akas ta tinapasamak, Nana Lumen. Namintwa. Ijay universidad apagad-adalan mikin ni Dolores. Adda na sabat ko a babae. Rupa ni Rodora ti rupa na. Ngam idi kinamakam ko. Saan matan a rupa ni Rodora ti rupa na? Anya. Diya ka mo no apay akastoy di mapaspasamak. Amangan mat no adda basol mo ka ni Rodora. Iso nagpariknakan ka iti namindwa. Ha? Apalam iti ni Rodora. Gaputa na pimpintas ngam sika. Iso nga amangan no adda basol mo kan kuana. Wano na aramidam amadi. Iso nagpariknakan ka. Anya? Nagparik na? Kaya't ka di asawan da ita? Anatayan ni Rodora? Kwa, jagat mo. Hanggang niya ti panagawat mo iti namindwa apa nagpariknanakan ka. Kuana na. Awan ti amok abasol ko ken kuana. Anya ti ammom ama kagapo iti kaawan na ita dito'y purok berde. Ha? Ay ikwa. Awan amok na na. Kala ati panagpukaw ni Rodora dito'y purok. Amangan mo't no saan apudnot inwarwaras mo iti adamak, Paula. Asimurot iti lalaki ni Rodora. Kwa, nana. Amangan kitdimat no dakas tinapagteng na. Kat adaam mom iti dayta. Iso anaminduan nagpariknakan ka. Kat ti babae ako nam anakitam dita simbaan. Akalata nagpukawan. Amangan no isunday jay. Amin nga ibagbagayo, tata. Kat pudno. Awan ti saan napudno. Inbagbagamin kada kami ni Rodora dayta barok. Amin na mapaspasamak kan kuana.
ibagbaga na kada kamay. Agmay-may sa kanupa iti balay na, tanabayagan nga awan dagiti dadakkel na, taad na tayo daiday. Ngam no ita, ni Dolores ti kadkadwa na. Dua kayo kanulaang ang makasarsarita na. Sika, ni Dolores. Sumgarak matan ang nakatakwat iti day tata. Isumat lagayam. Wen, agsid daw idi ni Antilumen. Tamakasarsarita mi kini Dolores ni Rodora. Ngam di namat makita. Lah, hindi kita aramidin tamanok. Tulungan na ko, tapno malpasan. Teka, nalpasan. Nalpasan tilungot. Wen tata, Saan ka mo tamatinti magbarok? tata, Magbarok. anya ka di da ito yung napasamak. Ni Rodora? May san akararwa? Ay, apuan barok. Ay, bitut sa amat di pa nang istorya ken ka iti amin. Hindi po ta makita ti kinaliday iti rupam. Di nakakayat nga agliday. Iswa sa nakayat ti mapan iti nakaikaryan na. Tata, Iswa kasaritam anaimbag ni Rodora. Ket rumbeng apalupo sa maon. Tasaan at agad ito'y ni Rodora. Rumbeng amapanen iti talaga ang nakaikaryan na. Napadwa ko nidmar. Naimbag lakit din. Tanda pa na day takawas ni bakit ikaw hindi palasang. Ket maris po raw. Kasta ngamin ti kawas ni Rodora. Tunggal agparang kada kamay. Puraw lata ti bado na. wen tata. Wen tata. Rodora, apay akas to'y tinapasamak ken ka. Babatan na barok ta ang mga no agtudo pa'y kitday. Maligatan tamang isa ka loob. Wen tata. Isalugtan, to'y lungan. Apa yang malaman ket awan pailang Edmar? Uwan nga rod pa pa. Tay talag paspasyarte ang muna. Una na mapanlay di pantay. Manyat orasan. Malaman. Dusahan nyo ah. Sana mabalinti kasta pa ba? Day talag bulbulak-bul ti raramidin na. Idin to tadagiti kakadwa na dito ket agtrab-trabaho da. Luan niya laditan ti trab-trabahon da. Ngamisungay. Salpag ni Edmar. No diyo ungtan. Pues, siyak ti mangten iti leksyon ken kuana. Ha? Sino dagito'y lumabas dito'y ayan kaw? Ha? Lungon matiimat da. Inasiw da tilungaw. Nay, pangipananda ngay. Ha? Ni Edmar ti maysa. Ay, surutak ida iti pagturungan da. Ay, napanugak pa yan nagtaray lumain. Ay, Apay ngamin. Apay ang nagtaray ka. ay, nakitak ngamin ni Edmar. At dalungaw nga inasiw da. Nagturong da iti simbaan. Anya? Lungon? Huwag lubain. Iso ang nagtarayak nga may ditawi tapno ipakaambukan ka. Ay wen kabsat. Siyak pa'y lang ti mangkita iti lungon. Tadabit na panan ni Edmar. Ay siyak gayam ni Sabas. Agnanaed iti sikigan ti bantay. Asino ti bangkay? Kan anya tinapasamak kan kuana. Nakita kayo ang naggapo iti amyanan, kabsat. Wen kabsat. Ket indiretso mi dito iti lungon. Tapno mamisaan. Kasta ti kunan ni Edmar. Rodora, ayan mo.
Rodora! Agpakita ka kanyak! Pangasim! Awan diti balay na. Rodora! Pangasim! Kaya't ka makasarita! Awan dito eh. Mapana kay balay niyang tilumin. Amok nga ijay tayan na. Tawan dito eh. Edmar, naimbag ta nakita ka. Gapgapok ije simbahan. Imaimpakaam mo ni manang insyang tinakita na. Sapsapulag ni Rodorante. Ayan na ka di. Ijakam mo barok. Parag ko nakatawan dito ni Rodora. Madlaw ko no adda dito'y balay. Gaputa nadalos. Kan nadalimanok to'y balay. Aguray ka. Apay ka di akas tati langam. Akalkalingutan ka pa yan. Sakit. Madandanagan ka. Apay. Auntie, Kanaguray ka. Asino tinakalungon. Ngayon sang patyo dito'y purok. Kat iti simbaan tinangi diretsuan nyo. Asino tinakalungon. ni Rodora. Anya. Ni Rodora. Wananti. Ni Rodora. Iso ti adda Nana Lumen, anya ginadang magko. Adda ka nulungon nga insang put de Edmar? Adda ka no iti simbaan. Wan. Kat agturong ak ijaya. Kat ni Mat Edmar nagpaili. Mapanayaban ti padi, ti ili, ta iso ti mangmisa. Ha? No kayat mo, sumurot kan kanyak ije simbaan. Sige, Nana. Adda gaya man tattao dito simbaan. Ayan tilungon na. Ni Rodora, tinakatugaw itirabaw tilungon. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway, gagayem. Di uliwana dinggen ti tuloy ti nobela tayo ana paulwan. Rodora!